rigeria we television ya Amazing Voice of Victory na ndeti gankwari gani kigima egere toso asumurugiri ito kama kawaida ebiwansa nigo bikugurwa seri tukulia na nya sawo twanchire twabere tukomera na set television ya gonde no gasemerio kanene ngabano bali babugite mapema babirigirie ebiwansa mwa ikarakariria senjere ya mugosendo maite abagusi baito na yeteria abagusi abantu bange nigo bakoboka mapema mapema kabisa chinsa 10 basoire kurigia gikachinsa bune echiga okonyora chinsa cya abantu ono bairanire baikaransete asomo bogani go sase getega bakona gutakune byabo bibarosiri kurwe mambi gikachinsa chine ayenoga ndreta asimirimo yayo kurigia ebigwansa no murero Douglas Mongera imbata mugeni ase studio ndaite mwalibaga atukwanie kara tukwanire atatebinga kyakorokwa egara tumenye gosanga asomuro buri ebigwansa nigo bikorurichukulero mugeni karibu sana ase studio ya internet television ite Amazing Voice of Victory ndaitoligererie ekamera rio no okwani umurigereria asinga kiechiga barigereri na bategereri na bakwaniri wa kire bia ncha Samarieta yogoro ku Lucas Omangi murigereria hatole amona Lucas aiga ase studio kwata Lucas Omangi karibu sana Lucas ase studio yetu ime ya Amazing Voice of Victory Lucas ngayokuru nche yamanyata sakro kwa embassy stationery embassy nebano eranga na Nyamataro angeke imane kanisa kuruke kona SDA ige kona SDA church igono omenyete angega abo ase okone kenga credit ko kwabokire na okore mirimo yao mirimo kiga Lucas okora sumo bwa credit ko kena koretra se bigwansa na romanyo murigereri sikari nga ki Lucas tarikora arabia tonya Lucas na bwa temere maga kora Lucas mirimo ke okora ase bwa credit ko nimbwate mirimo yana yankanga kora lakini elimkwenyorera yebano ebesa yane ya credit ko negasio ko ni birore okoni birore evio nyumba building glass igo ase ruge koiwe kana building glass ase cho umu raia tiekire goteba uyore Lucas na byakoni credit ko ebirore ebiga maite abantu bande mbere babwate chigasi yao bakokora credit ko mbere bagoteba nginche igasiane ndime mugondo mangana abo ari mutintageti mangana abo nyegitari ndegoretheki tintageti kwanyoro yo ndagatebanga inche ntagete ko kolegasi yogotori chayoka tinkonyara ko kwanira abantu tinkonyara kurandi na bali barabarandi na barabwe gasi yao nere yakera lituko bono Lucas ngekara kwa chorete ko ni birone utare ko kora gasi ende iga ndonye na korre gasi ende na korre obworokia igo Lucas yo to kwana no mwalimu okabeire up to miaka na ya etire bono ngaranga na berebia nduriva gase kaoria kana karo bono kera kolegasi so igo Lucas ye wakora to bworokia segeka ego kwa retire 25 years ukakora 25 kama kulita mweto mutaise wakorara mata Lucas no mokesano to esi rorora no grande rogo yago sine kansio kera ni tuko kera already baka kwa retire which means singa God loves you na gogo man wika litanga nikimwiro Kenya sana elinde lio motegeme akora skirina no yana fie to bwat bono yonsia ons bibiri to bwat bikurwasinya sana biamono na go Lucas biamono karibu sana ase studio asoga tabinga litanga ni bigwansa bya kware go bikorera sense mo yo bworokia asige kakemia kemerongo ebire netano tutaraso asense meye iga Lucas yakonia ebirore ase secte iga yo bwarimu mbaro maite bagote abara ase secte yo bwarimu bagote abanga igasiga nche tinga njiti bwarimu mbuli buya no nyara gotebya abana bari isiko gari ande akabata abanga bari bakare bakabekire chipiro chimbaliriga na blue na ne mwamu na ubaka kolire buya lakini asikinga gichari aro ndo tutaite chigasi chinene inkyura ante bari abana bari isiko gari bwarimu bado no buya kigima bono ase nchere yamo nko segetaburo monto kogendera gosoma mbaite chigasi tinde kwa korone tele bitavu na romweli lakini bwari kurobo ikoso mekera lituko bwe aligani agaromanye kwanda class njera teyo asomi abana onya turi gosoma itangane ko asoma manye kwegeria abana igona bole gasire ngia na kabere
asichinga kiechi bwana mbwa kisasa mbonga buli bokoro bono iga na bosomi online bono iga na bosomi computer babiru buye mono babere bono ora anyare gukora kigasi no ibere obwari koroso bwari na boko bomuremi na bado rumwari prepare osomia online classes okora iga bono bado na bere gasi rengia mono erengia gwetani kigasi tinyenge kwa sababu ngoko yorere bongo nakabere kokoere social networking nje bono iga abasani bane n'abanafunzi bane nasometie myaka 25 yaitire igo nkumanyura abantu abange nasomeria abanafunzi yange tutebe kirubui sano gusisaba bororoje kumanya abantu libisaba ndere yaro bizo kubera mundo tukunyara kumanya abantu baba basani bono kegima mogusegetana mwakwana nabo bona bere gasirengia asenjera yamo uikianga na sabantu koroseria basani bono iga mwalimu akumanya umunyayitari umurari unaye bono kabisa ndi mwalimu yani bono mumanya ine nakira paka nonya nolia kurukwe conductor na boko nyare conductor no mwanafunzi yo umontereba no mwanafunzi kira soko gena abanafunzi yo kanyakonyora kera mbogero na kweguru mwalimu Lucas atebire unatikira gotebye gasi ubwarimu yakorire myaka 25 boniga retired lakini taraba tired bado nande mwise konyoranga nabo mbwate chingaki na umugumurangiri umwarimu anyako bakonyera abana baino nwange lakini mwana yonaga niko bensemeli yoko semia bono tokubasoma bono consultancy bono manyete barimira ibikana biro bitakeribaga na biro kolembera actually abantu ba traineri lakini bono mbanya konyora ibaga kwa sababu abantu bande batalire gasi mono basire kwa abande ribaga asante sana mwalimu Lucas yabwato semia bijya guciya saba ari mu bariya kingagi cyabo cyatikire kwa rabuna atebire yagutarire gasi mono kaye bigori byabona baro bucingaki baro bayegokerie ogosoma kwa abasemereme yawo bakorete ono Lucas tora atiga sense mu yobwari mutwirane bakase emirimo yetu yeri tukuria rero ase biwansa watebire kwa bere hokonia ebirore hasama tukamanga ebirore ne byobwagachi abichinyombe chikawaida ose unachigoroba ne bintu binde totebingo egasi iga yokoni ebirore nakikwaye cyane egasi yokoni ebirore yona yansted by chance asokane kwano monyana bono ncho monyana nagane tibirore nganyora mbiyo myake ye so ingo edimandi ya lenge igoro birore mbiyo supply bono ya lenge network ya lenge supply network bono ekanali ebirore ngachandeka karura akabagankaraiga kolegas yo kolemerem aliseito keroka bono ikagera na inche ngagania ngase koni birore ocha koni birore lakini nawe yarenga akon kwa sababu ebirore bigana ti skill wikotu ale chisemi cyoko bihando kwa sababu na bira hatari sana wikotu ale chisemi cyoko binacha wiko umanya ko bibeka iro ne chisemi chinyingi cyangwa takoba umuntu w'ibirore nakigima mono unyare gutumeke ebuti ebuti actually negento konyora buna bono ngutane bono ne kumunyora ro murigeria practically abuna Lucas yaigwa ebwataiga murigeria ene gokonya kuchirare kopima konitanga kigimba wikomanya gusomera wikomanya ibuti akayisoma umanye ko yasoma kigimba umanye chinchi ningi umanye feet umanye millimeters umanye centimeters umanye convert or inches to feet from inches to centimeters wono kwenda nero totebe boroso bwo kumanya kona chebero so igo otabwatie ebuti tomanye tukasoma na ndo tomanye tukasoma tokora biashara tokunyara kwa biashara kwa sababu ni biashara vile exact yani bikomesha uchimekegima bono na ande yogo ikomanye
to make measurements uyenye kunya kwa jizo mategrasi me no nyara ko etio ko nyara kigima bwana una bono fundi ende yonse we kama measurements we kama ende yonse fundi ende yonse obe carpenter obe mason obe electrician measurement na kienda ne tana ni kere basic ni basic skill bwana no komanya measurement go umuligere uri isikali kuna Lucas yagenda tokototebika iga as studio korosie biwansa egintu kyage guchaka komoroserie bigwansa ni buti minus ibuti igobya sara mbira bara chaka kwiyera egere obwansu bochiche bona omuntu Lucas wazo tebiringe birore byekera okubigura egintu gekorukunga means of transport very delicate bona nkorande chigali chichibekirega bikaribwe nchiragete sababu kibikubekero bitagutenenigwa ngorora bikubekwe nchiragete gabuna musyo turaya ndanyero kakanyomba kai yani eko bikobe kwiga bono yasiga harigoro nibita kubekero anya mwiga bisibu osembe bwa tinjira bigo sibu mbere bigo sibu bono ekero bago pack case biko gende binge bigo sibu tights abakonyara bono nabona bigo sibu lakini ekero uko bire loose pack kwa rusirie bike chisaisi awa maite mbiro ibinyere mbiro ibinatu mbiro kwenda wika bono bya very loose wikarorio tokobisiba inchereria yere nyare ko transport na usbane belt tightly yere na usbane na box chikatoni usbatoni na chiro chegare chia pia ba tight pero bya very tight na bokonyara ko transport bege ndokende ngage tumurire ku rusikali akona kwebulira iswali abange bali bakira sebiro rebi babwatu muchando onekero lekerike nekerole natubona muke gutora ekyagare bao igokore tumusumeno gwakoraki kwanacha wona ekero ikero ki gwatu musumeno ye gusinga tibono mukubi akimukubi gutora bakagiike level yotagete wa size yotagete actually ibirole nabona birole bikurwa samara amara bana rakora sibere amara tuana komanya ro wali kwa bwa rojero wasomiri iyi kuna ngitima tingi biro na samara biko chimbo ni biko kete kiko rosiwa by the way kerege ndo kekera sense tangani yeguru aserira because one clay was ekebuse dira bandiro likebuse ligo chirerwe factory yaberigwa kiase mole ruli guru 2000 centigrade. Igonu gweta abu ya tambe guru atambe mono one kebuse kiriya njoka kiaba buna mache impurities yani uchafu wano silica area use chemical kiriya korosi biroro ya tigabo ya komesa kera mache kiamanya kurwaro kiamens of course chemical unaona soda ash ya kurumagadi kwa endelea ya burkanewa kurwabo yamanya kurwaro wono amachari yakumurwa na a plain surface aiga say bas atwa akenda basi yabekera kwanyara yabeka rice ekigale kabise kanane kengane rumu yose wono kuroroka amanya ko kurwaro wono ekarogikirabu kia ekarogia kendere byatenere wenya suna yo yana chichi size chirichera nyare goso atotabe chimeri na moralia ntonango tabakari buna ibirole mbikora seru Kenya na kikina ko kubolega ki sheet glass ibirole bibon to kubeka Kenya si to kubeka chi dirisha mbikora seru Kenya ibirole bibikora seru chinse cheisco chibwata technology yego bono ense kwa Egypt as Africa Egypt nere yoga South Africa pia manya kuruchi nse na India ndio technology Indonesia chinse na of course American konya rere chinse chia basongo chiro chingonya arachire ne chinse chia China bona birole bite bingi bikoro China Indonesia Saudi Arabia biarwa chinse na ichi kwa sababu yani obutarambu gana iri asekareke oburi igoro bwekarengo kigoro so igoto tebe ngo mwarimu asobwene Lucas Nkeringa ki Kenya we don't have resources chiraro sibirole bi oshenchiro ebirole to korosi ne chicho
chichwa chine mold to kubelia to manya ba umore chi mold chiri chibera ngorosi were ni lakini kerorege kurukwe sheet glass ntuga Kenya ga technology tiyo igo yanto tebe ngaki Kenya nturaikira bosomo obo bokorosi bindebe na sangena yanto tari gutwara na investors kuruskura ba tari ko bekara chi industry Kenya ne demand maite demand wikewe igo na ekarorege ko riskali ejeri igolirikamo ekare ukigura kurusi ligolirike lakini mbona gintu gekogera ligolia chaibo transport one transportation yekare ukirusi kurwa se gocha kirase na ande okoba kere delicates bono ye komini una no ene insurance yae igere so jina we gwate egali mugeti birore bya milioni 5 abekogwa bono insurance yae wigakore weketo koro bono ikaya kwara ligolia karole actual price factory price yere inze pi lakini wono ku transport ku China kuja kuikiga Kenya kwanya rigoliria kinire muligereri gwe television ya Mezi Voice of Territory amo na Lucas ne rogenda gotosomia igoro yemire magokora boni gasokoro sibi kwanza lakini ase section go sense meria ya mangana yebirore imatenga abantu bari bwatobota isiko bari usebara baoni bibirore useba korire biasere biga abakungana munae bakoko bakungamaene igasina bekorete na berego kono Lucas yekera kwasoete okoko ni birore biga did you face any challenges ya sopo obugorio bugwe birore because it was your first day go chake business ye ngo omerane tena mechalo ke ko omerane tena rogatiga se biasara bia nchenda isota ya una line ya biashara my father no mwari morenge akitwa kora renge mwaka sambe raini kora renge biashara via Agrovet yako ni amoyo ni binti yao igo obotembu alengo biashara gotali nganeli tanga gotali ya ebyo gochaka mapeme biashara ngwa bichakira igoro so igoro reri ndwarenge manyinga ko 1960s bakore biashara bakore biashara ndo bango kore company na bono mutali bona kale biga so mwaka oyo kagera na inche nkatwara kuganuko kutwara biashara bya go personal bio mogaka konya batenge ne bio muiboli bya na inche ngote na inche la ina na inche kongoke igo okoba biashara bya Agrovet bibwata ne birito binge bitagete chemicals kiraro na kiraro affect ono ngara biashara bibiro lege tubire bya na chemicals nchi unless I say party na yonto kroketa kantai bintu birigo tumekaro biro lebyo kamibwati machano no bwensi ya chemical utatiga iyo bire risk delicate ko handle carefully diweza koleta chia chali yoka igo oise ko master mangana yoko bi handle carefully oribono tubwati boko ngubonde bwansi so biro lenwe na only koro 1998 since 1998 ndo murebe itubite na ine gai gasi around 28 years ebu to kwatra gai game mitambo kwanza mbonya mbara iboro goro ngaki yani ige biase bitari muiso ndo kwacha ngo kwara twaro manyaso kamange sana na yora ngubwatra negasi ane bwali gasi ane bwali mekaronde chirusa nebiro okore gasi biase twara korotene nduwe ane lakini achitagasira waro na wara ngo motiga karonda yo nero karondo na ewa bacha na kora chirusa chionsi iyo na ngo very busy kwa yo ngamanya wikalia sana ngo so mi school ko Summit Boys nkaigore biashara hivi ogembo lo na kore mepira mangana yo waki abana mepira football coach yona ne coach kwa ringa mepira baka baona bwa super ngono igona ndo bado no bwa talent mona so igumurigere kare Lucas yakuna gotweresa ekere ubwata manyinga yo gukora ibintu bya uno mukya igokonya ubwata talent chinyinge wono talent chikuna gukwanira you are living kurwekere nsemo lakini akana gotenaga abure batenga itokurusie gas talent yo gwata korare teganda rumwa wana so yo yanyalekana tenga karona asarende na yako gibiro bya nyumba yana
bigakea sana lakini ngacha nkanyora supply ya moya nange ko ni birore kaleta ali muchekaroka era ko wholesale into wana twa ya kemekemo so bosebikere twa mogoli twa resell so na wana stay on ndora wocha lakini hiyo ndo nanyora kama kelinga skill majete egasi birone skill muntu ndimwenzi kuja kwenyora uikutwa skill ase line get manya se line get ko twanye tarero yo kasama tukamange ina bura beturanyora tari kibeza sachi iyo ndukura teba gasi ndio sto kora sense ngani gasi yese ndio nanyasa umwe dijori pija ayo wisana kana nakora remeremo tari ngane kibeza mai tutanga ni kibeza yinteki yo itama yikibeza okuminyokia tokumanya ngeki obuya bwigenteko ngwacha kira kokora igenteke okarama nyubye bwigenteke litanga ni ebese makunya kurumagega by the way muna bone gasi ebirole kana ko erigereria yona ngote banga kasi ndio sto gukora wiki kuna mwanya bantase gikigeta yani a long term impact yani ukuna muna bono totemanya no borali gukwegeria abantu gukora muki uru taibeso kuri tinga nguchenchi de birenge by'abantu abanje gukora gasi nabere igoma tari uri gari nanje bese ukora tanga impact ingakiro kuna abantu nobona kana kuri gasi birole manya ni chenko wakande emyaka 28 whatever 28 unabona ujibusi 50 years nyoro montante inga ukambe kirevero nyumba ya ingo kamono kabisa because imyaka emerongere etano bado birolekero kwa bekire nyumba wiko 100 years tari guchikusira bwangwe alesio tagore nyumba aseka ya usikia tu but one so monta bekire nyumba ya utumekaze myaka menge igatoro chinege ndo yako ni kwa sege kama ele wanu mwalimu ki asi yako berengea nande kuikomonta be ready kuje grow as a skill is number one skill kuikoye twale nando gento kuburugera kererito bono muna twate abo semi ubuso no bwebuti anya tomate so bwebuti bono roche to konyara gente kina to gekera no byaguno tagete bono challenge ndere ukombera na sobone webirore biganda yake kusibya na gwateka sanya tubigeti ni Suarez by the way ibirole ngwate kabiri nande bubimono wetani wateka yero na asara ya biashara komisomo okumisomo abantu batokire aremarete kuba yoko hando ibirole musare ngeko imoki ya keranse kiamona abantu bakure kwa sababu yoko hando ibirole ngeke ya mubusonga ira mungwana yo mana atenenete ibirole bitenirinya si bire biroranga 50 ate bwata iganko musanda kem agatalira akaubwa yani maitana bako ama bokaka goya abwatoka biga keranse biategete birore kishit na 50 lakini kiamono taumie o maitegera kitogulike mono na asara ukora alendo bugima bw'umuntu very important na ando mungwano nararia agitagasira iga kerisianse era naba mbekea mo obekire birore bya yase erakere tokora beka lakini igisie kebe egache yani kaengera tena yechuma kaengera burto bwarenge birore pika muise abanyarota asara ya 1000 asara ya 1000 limo baiteka roki akirese ekerere kemeki gimayana bakere chirbuyi yego akereise igo chirbuyi lakini naso ase bwene karole ndetevia na kuwatia machikali yo bolendi wa bugima igakora rahisi sana bono nabe kunyandikana bono mwalimu asebya sare byago byoko ni ebirore abantu bari bagocha bagura kurwasure batagete bagenda babekera gusa aita enyumba ya yagachire wanatagete birore nayo monye no kogenda personal gwachi kubeka nechibundi chiao gose abantu abagocha bagura ebirore bagenda bachi kwebekera no bubu kwebekera mburo byobo ekera ebye ko monye no pimete binte byo tagarite ngento kike utatogetia wono mono etokogania a process ere complete once la kurwa
efundi upima bara gutwara efundi ya imanyete gupima ibirore naro gocha uganitie unabona seduka yaito ya toko ni ibirore wanacha abo to gukonachira utoko boere ayo genda na birore ose ugani no bwachi fundi wikatutwara chifundi chaito njiraro chambu twari ubumanyia sama tukama bona chifundi ekiyo yo toko ende site na wona ende chibweka usemba tume baende bapime birore biri karo bapimire baje na measurements munya nache twakesa karo twakesa tukuyigwanana ori mono tumaye kuna chebirore biri aida tubire ntubwate means of transport tubwate gari yetu tukwire bake site karo twikire site kurwaro bono naba onyo to egasi yokubeka arato muwekera bakorana elindelio egasi yaba complete ebintumbire customer tali kumanya usekera kumanya bia unabona mangana ichipati gusumbware sana inchere karege ko be kukiaba professional inchere nera korosia edrisheri na ko CV na ko prepare ready nero na bere challenge na boko ende edrisheri kwanyora ifundi eli ya korosia edrisha teli standard wono konyora go bend wono ikoraye oraye rosia kwa align boronge edrisha yoma correct igo bibyo uzikumanya wikumanye urabona ki fastener kito gutumia gusieka kiro kikumanye ibintu byose wikumanye ngeke muntu akikobeke drisha ko sliding window yego rusuma na rail bono tokanyoranga efundi enjera ya isambereti to kunyara kobeke karre ku side geto iwe gato decidinga to kwebeka kurwaiga egara egeche gusamberirwa bade karre kinyara yo correct gobono nabere basi uko to arabo manyo bonge iko experience elinde yo manyo kunyara kobeka asenjere shida ko ba ekaro customer ko na yemu byo rwese njubekere efundi eko kolega asie ngao useno mwagaji uzate kubeke biro bora binde byo sta kunyara o manya ko yewe pati maybe erembe use pati chipati na chiro chichigo cyane chiro chire durable chiri chingi yakegima tinda gito kwana ngapati gito ko bankora igona ngo promote company gete digo bono ekero kwamanyire epati ngia step ende namangana yo ku mix naro epati nebere premium ekero ko mix internet ko mix paka maitembe onere ko bagati ali asepati ekero ko imoke kigima ali arosiri kwa beka ora tiri ko nyara uigwanana ego tigama baga kwanyora ya dry kusena ande kwanyora watumire pati etali ngia bono ekero kwa ibekire matukuma kego dire guchikuoma ya asa wateka ya ongoka ya rwe kareki ya watekere bono igo yente tangani keringa wikatobeke pati ngia wikatoe mix bia mono to gutumia mafuta kroketa penta na ande finishing ya kero kubeka ukubika kuri kumanyibya mono elinde likwanyora ngabono ekareke njere kya bekiru kya bere bya nande patiengia abo ekoma bwango sana matukama ke tatu pake weekend yomere bas bona ya bere ready ya gutumeka bono ase enseme gayo yamangana yebirore no bwaga chibwa yego soko bibeka eraisa kunyareka bono muntu ogorire kurwasore ukiro pimire ego ikasi dirisha chiri vietane muntu onairana nande mucha kubutoleka rekeri biya gosebo no rota pimite boronge mapakora sangena ko understand to bono manyete opima ko ne challenge abantu bangi sita bakoranga upima ningenteke kon lakini ningentokero muntu abwana to koma oligeria basongo era mama ite measurement actually egendo bwana to kwegera undi bwese no bomole no butari mufundi ubwana to kumanya measurement egera bona yaba raisi okwanda wapima raisi ga ekaroleke buna bona to upimanga eye chi inches 13 challenge ndeko ba sorry nelinga measurement yebirole iyere egotumie system ya Bongereza alafu na abantu squeeze bagosoma metric standard bona ye gutumia centimeters bona abukora ekero gupima ekerole yo to gupima in inches alafu ona banta bake abange no meto gupima in centimeters bona yera kon nekerole to kegora
in feet and in inches. When we go to Linga, we come and so still, Montanaja in centimeters, but centimeters, millimeters, about millimeters. Now I'll be maybe in meters. I can't get Monaco and the meters, and there's Kale, Kiko wall as a time is a studio, and I will go and even more get to get to Muruka Sega, Studia Cartona to know quite a rase, Egasia, or Yoku, you once a clear sense more your born, your women, if you are taking or Simia Kangamer on the time to be a celebrity, Yago Teban, we should go to and to get a skill. When you have skill, getting and take Konya can get cover easy. One, I have no man Murukas to Tracha Gokora, as I say more a Yoko, Navy or Navy. Abantu baruranya orande yake na barobata gitego cyake byasare batebe ngo buyeno bubugo cyake binde bigo sto cyake gento okore litukere mambyayo onyora asara nanda osaye korera ngo mwari muruka asiana ngeta advice obana egasi yebirore negariti obolemereri taikera lituko mundako beke ebirore mundako beke limo emyaka 10 nando mago chikobeka ngono wikona kuganye mono so iyo tanga no bolemereri number 2 wika umuntu yo ditangani ara egera obosemi usikisemu cyugotumeka ebuti sani amanje nani cyerta bonde indato wanse gasibiro bana bo wanse lakini kegimanga hande imbote kibese namukana besenjiro kwanya kibese kiriyo kana kiko asara abafundi mbale abakora bagocha bako ngaine banache onyora asara tangani gajora asomera ebuti uko yemanya olivona utenda anzire to kunyara waza gazi utarayi understand utarayi manya iwo ikina kigana irimono ko bolemereri na rene gasyo wanse nabo wase na kibestinke shiringi kiri ayo wanse ake lakini ritangani njengora buna uraenda urayigera obaso umuntu uriya orarega se tukamange okole kinsemo cyonse cyo kubeka ibirore Rwanda stand challenges ukona cyebirore ona challenges kiraro manye to umuntu goja kwegera wigatukura kubeka soko igo egasi yawe temweta ndi ukora bo ibirore egana butura butume mambiende wategoro tukajete hando by the way handling is the first thing oigero manye ngakingo hando ibirore okunaja ningendu kyo mwana kuna jakoroko nguri goko n'abantu barakaje wikura amanya komesha kumanya uja kuna is the last part as biashara bibirore igo na biko nyarekana lakini nandi bikotware passion although nanarolere omoyo mutware gukora umuntu tari kumoyo kwa sababu kinga kinjiro takorega asema tukamangi obo molemererie na gutwara goseme mambi nechebengi lakini mambi nje nabanya zago akonda abanyoro igoire ono ebiasara ibino Lucas emogocha mwabikora sabanta abako gachinyumba chinge gosenkonyana muri chi contract n'icyumba chine na muri gwagachwe chikoroba n'ibintu bine biashara biyo tokora kigasi cya kibinafsi individuals ono gwagachwe chikoroba abantu squeeze ngwaja bari nyumba chine gwagachukira arakinana sana chine ne chintari tunani kigasi cy'isukuru ekito okay ngokora turi kigasi cy'isukuru na korre kigasi unabona cy'isukuru cy'iro na nyabigana na korte gasi nyingali birasi chidom dining hall amangana ya teachers quarters school ge kanona korre gasi alia school ko mubamba tukore kigasi cyo kubeka fixe birasi wagacha bali sana school bonasa na individuals lakini ndo chenga abantu bakore gasi nyingi mono individuals school ko bekalimo lakini individuals warabumba bwate mepango lioka nechinya gitari tuakorre nya gitari unabona ikerwa alia ibacho guchibache nsameria aswa koroka lia nyoka rokalia ali tuakorre nya gitari elia tuakorre chikanisa chikanisa na busonga of course chinyomba chigoroba igoroba turi kirasi cyawa igo negasyo kora se bwaga paka chi petrol station by the way
asakro kuna enosain smoina li iga mara petrol station ye factory twakore chigasi yaroro igo ne chigasi chikukwira atambe especially aba muraba itongo kora bari chigasi kuchibogera sana no kigima kabisa negasi igo kore rute bibwatemeri boronge ande byasara byamanyekanite full time job abanda abake yendo nabasegete ngelinga no takora ubwate biashara byeduka lakini nabo bado gukora igasi y'ibirore asugo nache birore wakano asoko beke birore and fixing inegas kapiso ainje no mundo kubeke birore na negas interior works nero kuna bono mirrors bamurambare togo drill tungubeka tori mirrors chinyomba to bedroom chao to mirror to bathroom mangana counter chiduka birora ngobeka mbro kubeka torebyo igono negasira ase bonge special interior works egasi birora ngotumekere so igoto teba so bwengo isoko bo muntu gwatomanyuna gwatikire goteba gaste go kubora ya I know that gasi no fix chi mirrors unabono aba muraba ansire kubeka bitu bikoro kwa shower cubes bro wote tu wisi bili birora ono inero negasi abantu baito batwalire ubumanyi bwo gutaka kubeka use kogani gutaka kubeka ebintu buna shower cubicle negasi ibirore byuka tato so abwisi bili birore so inero negasi ya tokire igobono within a line y'ebirore chigasi njiro chinyinge nabo ko umuntu kuimuki tubate abamurayiga bozongo bere gasi no kuimuki na hano chibese yo gwakano gasi y'ebirore tuikuimuki kerole bosa kerole ayuna gwage kunaiga guikwakano kuimuki ukobeka ukonacha yani kerense moya karone gasi payment igona abamurabaito abakwe agwebeka agwetega elaini yetunga incheno kunacha ibono inegas incheno kubeka inegas incheno kuimoki inegas incheno ku fix unabona ibi interior works na mirrors cupboard counter nande ya answer kolete na ini ende yegasi ku aluminium works bamara baito no gata kere bamanye barabake aluminium fabrication gutumi aluminium korosi ida chidirisha nerangu nero ekwanda hand nebirole so igasi yonsi buna oyo minto mwali murukasi nganda ko toigeriga gasteyere raisi na gasteyere nkongo ekere bweru etuno mwali murukasi akoteba kurega studio bono aibuno mwali murukasi kare togokorera you are way forward in future imchorengere tuchi gokora uno mwali mwetra severo rebega gose amatuko makaigo ngotira none na birobyo ate bono na ritayire buna na ritaye to ko bari tigana bwango iga bano by the work ngasi yero pakuko kero kimanya igo ndukira ro no kwegeria abananga ukwenyorera trase chilaini cha jua kali ali gasi ya maboko enchena asomia Karuka Technical Institute for a long time nande egenteka nena nyaudin kalinga uika abasai baitu batware umanyi yani skills umanyi gete nchena itego operate computer yoka ore passionate yani biru etekege naro no kukwenya nibiro na obiriyo into yoka na nyaudin kalinga uchibosela ine itonto wa challenges tinyenge sana ase line yebirore abasai baitu balibare ase line hiyo itangani ntugane iriyo ndo ko trade association yani ekyo kiabaoni agara karime cyandere bakunyara ku negotiate n'ibintu serikali bakunyara ku negotiate n'abantu bakuba train ibintu trainings yawo onye namagana yo kugaje kibese bamanye kugaje kibese na ndo kene nanyorire amangana akorukunga disposal plus ya bila big challenge maite birole mbiriko ba recycled buna chi plastic kwa raisi muna kiate kayo karugia tekire bana ko waste
no unless abantu bande ba bikestinya si gase wetangera na serikali tara osinchira yoko ligiase ibirole bigachwe probably ngere vira na back to the factories and vira recycled muno ine challenge igo tubune icyo nande tugananya urenkelinga serikali amana licensing yari goro sana se ine sectors ine lakini licensing ya expensive akonya rumuntu ubwate glassmats awakana use workshop enke yebirole awakana license yenga ino muntu ubwate hardware na wana yani ona serikali ikoba over tax Wale kwa mga kwa nyaro na kekare viko expensive bona beta kire abantu bacham inere that the way forward but yongo tebanga kwagachi mbosi gorogoro kuna kwa tebe miaka ya computer jones abantu batoke bakwaga asinjira hawa ebe na mangana carpentry ebe na mangana welding ebe na mangana aluminium wax yani ebe na mangana tiles igo abantu bara so basa ebe itombete kire bado baendere ko comment chisemi ase chirangi waka baendere comment bado skills kasi yerta kwa Sana sana wano mwalimu akara to gukora korwa se studio akabire akoro ko Ishmael moyo ne rotorenga ni richibichana marigo chagaiga mwalimu esekara to gukorera bono abera nyareka ni ntongero gatebyo murigirerie kyo mwerio kuroiga se studio na ndira abera nyareka no mwe namba yao igara namba le barata kenga ki mwalimu kwanira mangana ya maya ntagetebirore akingo korambio de korwa so mwalimu na njire kingo kore bintu ne pono ni bagane dia obo semi kwa mwalimu cha so murigirerie then omanya ko ena ne namba yao abantu baranyari kugoikera abaligerere nche ndaga nibo gutevuna tubwate chigasi nyinge tubwana tugokora neba wasomera muno basaya baita abange ba College University nande baikaraste kwa sababu mbara tuara skills kira bakonye igo umuntu wa College University nande bado toyigiria abana skills echi era kinyare ko bakonye turakeyani amangana ayo gotanyora chigasi na ase abaligere ndate ko batevuna ibirole ndiri ko expensive ekaroto gituko beke nyumba yawo ayegenda digia measurements nagora naboko red risha yamu ase yende ngora kwa bikire nyumba yawo na nere biya baligere likigima unabona ipati ri gutumeka ase ibirole elindelio nalibaranyare gutwara ibirole biko bigeka bagote aba Japanese bagote abana ki egintu kliyo koruburunge do it right the first time yani gekole burunge litangani tigakotumia ipatire raisi yarabono yani jibereze bono wanze gotebanga ki bono nande ki arure nande wanze go blame mufundi nande wanze go blame dukeli kwa gote patire kina wada patire raisi yona bere biye batumeke pati ne bali guli gorake lakini erengia ekoba long lasting igo egasi iyo na bere biye batumeke na handa abantu bali bato choose ye line yi tugutume kunde bwense no mwagachi wiji nyomba tanga na inche na igiyo monto ubu fundi kwa yagole line yebiro mutumeke na mubuli amaswali boromena mpatike watumye na ligere lingenjeraho kora mixing ya epati yere ndungi linde lya kolegasi erengerano na lina ayo wisana kiro yo moisana yani ntokora ka win kiro mo deisana engegasi ya kolekere bono namba yane kwanza ngaiba ngayura anyo se yo the best aiga asama after ko na share Falcon yere angana getembe prime distributors aba getembe hardware na ande dukanera wensemo kwa getembe pharmacy chemist kile getembe sali mafuta ya agisma power mills kale ajaga ku Falcon wono iga yare Shell petrol station ego wono omuto kali na namba ya nekeroragani
tutu akore chigasi andonsi agora turangeri tebe nabono twarenge gasi ya risironga twakorero chigasi guchia sa kurunga kiabonyoru chigasi guchia scheme chigasi guchia Masai chigasi to korandonsi bona tugwata bafundi akorega singemo nande to kora chigasi na ba engineer mwana ba gutulia ato achigasi goma itemo engineer da tegasi ere engineer ya garte finishing yenyomba na bere yenyecho igo ekara regio kana bado salie kinyo kero bikubi kubusaigo kibe kuri patie mpege ase ko one nyombeli eko bamune yugatelia yona bere bya tutumie ibirale bironge na ngote beka renkerege ko reflective glass one way kabantu banje tukoroka one way akarakeringe bwate ngencho kwa sababu ye ko retain heat akare nyombo kendo wale isko retain heat akaro libere isko mo gasubone ngake ko reflect ine reserve sababu na pi ko regulate temperature yani libere kadiri aida ndiba bokeno libere ine ringe sababu ye ibirale bikorukna one way asante sana mwalimu namba ya yere 0720 715 752 Safaricom na ngwirolera 0720 715 752 asante sana batende tete autokolere bono Lucas Omangi biashara byane yo bigo trade muna minto plasmats. Asante sana. Basi unaona kwa tikire ko igwa Lucas unakole na nchino muri Douglas Mongara kwa studio akona ata Ishmael moyo twakwere chinga kiesi mali na roga ndirichi program chinde kwa wa studio na ndio kungakenda mwalimu byamana na ina byamana songocha wasemiria abantu bura bakora sibi kwanza lakini asense moye ebirore na badinge ndaga lero amba bwana ki mugondo ndo mwalimu nechi semo chine chigwate ndaga ngana bekonyora kanando. Asante mbarikiwe.